Salut les petits bulbis! On espère que vous allez bien. Nous, on est super contents parce qu'on a réussi à avoir le coffret Ronflex à Carrefour après une guerre incroyable. Tu n'étais pas là, mais j'étais là. Il y en a qui couraient dans le magasin, je les ai rattrapés, j'ai mis des petits croche-pieds, j'ai sauté dans le rayon, j'ai attrapé 2-3 coffrets et hop là, je suis reparti directement. Sachez qu'il a fait la guerre. Pas n'importe laquelle. Ah, mais la là, guerre des Pokémon. Là, c'était incroyable. Donc le Ronflex était bien avec moi. Il a mis des petits coups de boule. Je l'ai réveillé avec la Pokéflûte. Est-ce qu'il a mis des petits coups de ventre? Il a mis des petits coups de ventre, bien évidemment, des coups de téton, tout ce que tu veux. Donc voilà, donc on va ouvrir le coffret Ronflex rapidos. On va faire attention au booster, bien évidemment, parce qu'il y a l'éclipse cosmique de madame. Hein. Oui. Voilà. Il y a les petits tout doudous. Bon, vous les avez déjà vus certainement dans d'autres vidéos. Hein. Il y a déjà d'autres vidéos qui sont passées, avec notamment cette carte-là. Hey, j'ai tout cassé. Il y a un petit code focus qui se cache derrière. Exact. Alors, on va mettre le code focus. Voilà, messieurs, dames. Oh, voilà. Un petit code focus. En vrai, elle est sympa. Je l'avais pas, celle-ci. Et... Très belle carte. Elle est cool. Oui. Ouais, elle est cool. On dirait que Ronflex veut nous attraper. Et s'il nous attrape, il va plus nous lâcher. Hein. Et la grosse. Ouais. Non, c'est exactement la La même. carte jumbo, comme d'habitude. Bon, elle est un peu, je sais pas si vous voyez, mais elle est un peu défoncée là. Oui, ça c'est. Elle est un peu, ouais, elle est un peu abîmée juste là. Coffret. C'est pas terrible, mais bon. Bah, j'ai envie de te dire comme d'habitude, à chaque fois qu'il y a une carte jumbo, elle a un petit peu plié. Elle est un petit peu défoncée, mais bon, tant pis. Ce qui vous intéresse, c'est les boosters. Donc on en a deux qu'on connaît bien hein, sur cette chaîne. L'évolution céleste. L'évolution céleste avec un petit Rayquaza. Va-t-il nous porter chance? Eh ben j'espère bien. Voltage éclatant. Avec un petit Celebi. C'est ça. Et attention. Et le booster préféré, le Eclipse Cosmique avec la grosse team. Togepi. Tout doudou et... Mélofée. Parce que Mélofée a cette voix-là, faut le savoir. Ah non, celui-ci... Ah, celui-ci en dernier, oui, bien évidemment. S'il te plaît. Oui, bien évidemment. Tu veux ouvrir lequel en premier? Tu choisis. Le Nymphali. Le Nymphali, forcément. Allez, c'est parti. Hop. Allez. S'il vous plaît. Ah non, la technique c'était ça. Ça y est. Voilà. Bon. Est-ce qu'on va avoir un truc qu'on n'a pas eu? Espérons. Ouais, espérons. Espérons. Allez. 1, 2, 3, on y 4. croit là. Hein. Hop. On y croit. Tu y crois toi? Attends. Dis-moi. Reste comme ça. Je reste comme ça, je bouge plus. Je mets la petite Pokéball pour attraper. Voilà. La Master Ball, c'est une Master Ball. Oui, la Master Ball. Allez, c'est y part. Ah, on commence c'est un petit ça. avec un petit ourson. Je vais le monter comme ça me paraît pas mal. What Zorua. Tentacool. Granivore. Énergie. Lombre. Casque intégral. Hypnomade. Evoli en reverse. On l'a pas évolué en reverse. Est-ce que tu veux spoiler? On spoil un petit peu. J'ai envie de spoiler. Ah. C'est un Faramp. C'est un Faramp. Ok. Bon. Est-ce qu'on a le Faramp? Je ne sais pas, mais c'est triste. Allez, je mets ça là. Je pense que oui. Lequel? Du coup, voltage éclatant, tu veux continuer? Allez, voltage éclatant, c'est parti. On va mettre un peu Rayquaza en pause. Rayquaza en pause. On va lui donner à manger. On va le mettre bien. On va le mettre bien pour qu'il sorte un petit peu. Alors, de sa forêt. J'ai pas fait la série voltage éclatant, donc je sais pas du tout ce qu'il y a dedans. On verra bien. Je pense qu'il y a des... Ouais, il y a des petites dingueries, je pense, dedans. Il y a un petit Pikachu, je crois. Ah, il y a un petit Pikachu. Bah ouais, voltage. Voltage. On aime les Pikachu. 4, 2. Hop. Allez. Gradure, le rappeur. Gradure. Cabriolet. Il cambriole un biberon, apparemment. Gradure cambriole un biberon sur son chien Rocabo. Mediana. Ouais. Énergie. Ouais. Et les Del, ok. Jusque-là, ok. Donnarumma. Ah ouais, Volcaropode. Super. Moustillon. Un moustillon en reverse.
Et attention, est-ce que vous êtes prêts? 3, 2, 1. un Mélodelphe. Oh, il est Mélodelphe. mignon. En vrai, je suis Mélodelphe content. en rare. En vrai, je suis content. Même si c'est pas une ultra, ça me fait petit plaisir. Mélodelphe en rare. Allez. Ça me fait plaisir, tu vois. Ça se met sous sleeve. Ouais, franchement, ouais. Le petit Faramp aussi, tu peux me donner. Le petit Faramp? Oui. Le petit Faramp. Et c'est bien évidemment pour présenter les dingueries ou pas qu'on aura. Là, c'est plutôt mal parti. Bon, il reste ces deux petits moustiques. Du coup, on va continuer sur le Wreck Red. Oui. J'essaie de l'ouvrir correctement, mais voilà, c'est toujours triste. Hein. Je vais ouvrir comme ça. Hop. Oh. Hop. Allez. Focus code, les amis. Tac. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Ah, j'ai senti un Rayquaza alternatif. C'est faux. C'est faux, bien évidemment. On l'attend toujours, celui-là. Hein, ouais. Flabébé. Carvana. Krabicoque. On les connaît par cœur maintenant. Ouais. Wat. Soporifique. Énergie métal. Rouleau du dragon volant. 1000 points. Krabarak. Ok. Gobelet d'échange. Gant de caoutchouc en reverse. Et c'est un roublonnard. Super. Voilà, super. C'est un roublonnard. Tu le veux? Voilà, c'est cadeau. Bien sûr. Du coup, c'était pas terrible hein, sur l'évolution céleste. Ouais, un éclipse cosmique. On va espérer que là, il y a quand même quelque chose, parce que franchement... Je veux bien que tu me l'ouvres impeccablement. Est-ce que tu veux l'ouvrir toi-même? Non, je te fais confiance. Bah, je le prends alors. Vraiment, là, ouais, je préfère que tu l'ouvres, parce que vraiment... moi, niveau... Est-ce que t'as une pression? Non, mais niveau ouverture de paquet, je suis vraiment pas terrible. Hein. Donc, je préfère te le laisser, ouais. Ok. Très bien. Quelle beauté. En vrai, ça va. Bon, du coup, le code focus d'Eclipse Cosmique, le voici, le voilà. Allez, des mignonneries. Hein. J'ai envie de me spoil, mais bon, je le ferai pas. C'est parti. Nounourson. Très joli, le nounourson. Ouais. Scalpion. Oh, il y a des mignonneries. Elionceau. Oh, Smogo. Oh, il est beau, stylé. J'aime bien. Tarinor. Energy Fight Combat. Anorite. Ouais, pas vraiment mignon celui-là. Oui. Mélocric. Pas vraiment mignon celui-là non plus. Étrange comme Pokémon, je dirais. Sinistrail. On l'a déjà eu celle-ci. Stalgamin. Et vous êtes prêts? 3, 2, 1. C'est une gold. Une gold. C'est une gold. Voilà, j'arrête les bêtises. C'est une gold. Voilà. Attrape suprême. Et ben voilà, tu vois, avec une Master Ball, on attrape suprême. Bah oui, mais il n'y a pas attrapé les squads. C'est vrai, mais ça reste une gold. Alors voilà, le code focus, le focus. 264 sur 236. Voilà. Une petite gold, bah ça fait toujours plaisir. Franchement, ouais, puis elle est. On va dire que ça rentabilise un peu le coffret. Donc voici ce qu'on a paqué dans ce beau coffret Ronflex. Voilà, moi je présente les trucs moins mignons et Elsa va présenter les trucs un peu plus mignons. Du coup, ce petit attrape suprême qu'on a vu à l'instant, le roublonnard, je trouve pas mignon donc je le présente. Hein. Qui est rare, oui. Ouais, ça reste une rare, on l'a déjà, mais ça reste une rare. Voilà, et puis c'est toi qui présente ces deux-là, bien évidemment. Après, nous avons le petit Faramp. Le petit Faramp allongé dans son petit jardin. Il est quand même mignon, hein. C'est pas la plus mignonne, mais il est mignon. Et ce petit Mélodelphe qu'on a paqué dans Voltage éclatant. Ouais, il est vachement sympa. Très joli Pokémon. Toujours ce Mélodelphe. À savoir, sachez-le que cette carte-là, il y a 9 gold dans Eclipse Cosmique, on vient de regarder, et sur 271 cartes au total. On vous rappelle que ce coffret est exclusivement en vente chez Carrefour. Ouais. Et pas dans tous les carrefours, donc faites bien attention. On espère que vous allez en avoir, hein, parce que les personnes qui arrivent à 8h pour 8h30 au magasin et pour prendre un carton... qui est pour prendre un carton entier de coffret Ronflex, exactement. Ça, c'est non. J'ai envie de vous dire, c'est non. Hein. Voilà. Eh bien écoutez les amis, en tout cas ça nous a fait plaisir d'avoir tourné cette vidéo. C'est faux. En tout cas les amis...
En tout cas, les amis, ça nous a fait plaisir d'avoir réalisé. Mais non, pourquoi réaliser? En tout cas, les amis, ça nous a fait plaisir d'avoir fait cette vidéo sur le petit coffret Ronflex. Ça faisait longtemps qu'on n'a pas fait autre chose Du Évolution que du Céleste, Évolution malgré qu'il y a Céleste. du Évolution Céleste dans le coffret. Ouais, voilà. Et puis Voltage éclatant, Éclipse cosmique, c'est vraiment deux choses qui sont super sympas. Si vous avez aimé cette vidéo, laissez un petit doigt bleu en l'air. Abonnez-vous à notre chaîne. Vous pouvez suivre aussi notre Twitter et regarder notre Instagram pour les petites mignonneries. Et nous, on se retrouve bientôt pour de nouvelles nouvelles ouvertures. ouvertures. Ciao, salut!